Setu petra zo dindan. Mat, neuze, mont a ran buan. Neuze tu em lakaet em boa se. Ne gemer ket plas an awen, peogwir an awen a c'hwezh e lec'h ma kar, da vare ma kar hag doare ma kar, met un doare d'ober al lez d'al awen eo. Setu perak e, gav, e kavan mat an dra-se. Neuze penaos e vez graet? Neuze kemer a ran un nebeud traoù peogwir ez eus kalz traoù hein, war se. An dra gentañ a zo, ar pezh a zo anvet gerioù nevez eo. Hein. Digarezit. Stiadur, focalisation. Neuze petra eo se? A zo saoler an daneveller, an hini a gomz, a gont en istor e-keñver an dudenn. Respont a ra d'ar goulenn piv a wel ha penaos e wel. Ivez. Neuze tri derez a zo. Hini kentañ a zo ar stiadur mann, pe an daneveller hollouiziek, pe, pe, pe Doue, a-benn ar fin, a zo an hini a oar pep tra. Goût a oar zoken ar pezh na oar ket an tudennoù. Mat. Se zo, lakaomp, evit kemer skouerioù, a zo arz an naontekvet kantved. Hein. Dickens, Victor Hugo hag all. Nen Johnny zo savet e-giz-se, pe traoù e-giz-se. Mat. Aze eo trec'h sell ar skrivagner, n'eo ket hepken an daneveller, sell ar skrivagner. Da lavaret eo mar en deus ar skrivagner mennozhioù e vez lakaet ar mennozhioù eno. Goude-se ez eus ar stiadur diabarzh. Amañ ez eo an daneveller a oar hepken hag a wel hepken ar pezh a oar hag a wel an dudenn. Mont a ra e-barzh penn an dud. Met ne da ket pelloc'h. Ur, amañ ez eo sell dibarek an dudenn a zo trec'h. Ez, ez danevell penn ar wern ez eo implijet an doare-se. Goude-se ez eus an stiadur diavez a zo un dra nevez a-walc'h a zo bet degaset gant an Amerikaned, John Dos Passos hag Hemingway. Amañ eo iskis a-walc'h an daneveller ne weler a-benn ar fin nemet doare diavez an tudennoù, evel ur c'hamera o penaos o filmañ an dudenn. Darvoudoù. Darvoudoù hag ar pezh a zo tro-dro da Psikologiezh ebet. A, a, an daneveller a oar nebeutoc'h get ar pezh a oar an tudennoù. Setu ar c'hontrol. Ma ne c'hell ket lenn er soñjoù. Setu an diforc'h. Ah. Hag aze diouzhtu e vez se zo un dra vat peogwir e vez lakaet al lenner da labourat. Peogwir e klask komp e klask kompren. Hag ma penaos me 'm eus graet meur a wech gant se, deroù Karo ar Barzh Gallio a zo graet evit se. Hag evit penaos Malachap ez zo heñvel peogwir e vez gwelet un den en deroù, ne ouzer ket piv eo, emañ e strad al lestr hag emañ o vont da dizoloiñ fuzuilhoù a zo bet skoach, a zo bet kuzhet. Met graet em eus graet a-ratozh peogwir a-hend-all m'em bije penaos diskouezet pep tra evit al lenner ne oa ket ne oa ket tamm ebet heñvel penaos an disoc'h. Goulout a rit? Me gav din eo zo un dra evel-just ne vez morse implijet ur stiadur hepken peurvuiañ e vez mesket an traoù. Eil tra, dibab gour an danevellañ. Pe lavarit me a blije din an dra-mañ-dra, eñ a blije dezhañ an dra-mañ-dra pe hi. Ket heñvel tamm ebet an disoc'h. Hein. E ma, ma, ma lavarit me, an hevelebiñ a zo kalz aesoc'h. Mont a reer diouzhtu e-barzh an istor. Met n'eus tamm pellder ebet. Ma fell deoc'h degas traoù ouzhpenn eo diaesoc'h. Gant eñ pe hi, er c'hontrol, ez oc'h aze o c'hoari muioc'h. Me blijin kalz muioc'h ober gant eñ eget gant gant penaos me. Pe ganti. Bez eus tud amañ o deus kredet ober gant an eil gour te. E-barzh penaos dindan an traezh ar bili. Un skoemp-kenañ eo ober gant se. Anzav a ran rak penaos pe ez a al lenner e-barzh pe ne da ket. Hag er c'hontrol gant eñ pe me eo kalz aesoc'h. Neuze ma ra, ma ra penaos ar skrivagner gant te, tud zo deus Graet gant c'hwi ivez, aze eo ur spontus. Deoc'h da met n'eo ket fall, hein, memes tra, me gav mat. Ya. Ha neuze an dra diwezhañ zo peder elfenn an danevellañ, an ober, da lavarout eo sonennoù ma'z eus ur stourm pe un emgann traoù e-giz-se, ar c'hendivizoù etre an dud, an deskriv, pe tud pe traoù, hag an diverrañ, da lavarout eo kontañ buan ar pezh a zo c'hoarvezet. Ma, e-barzh ur skrid e vez mesket ar pevar-se. Neuze arz ar skrivagner a zo ober gant ar peder fedalenn-se ha c'hoari ganto. An daou gentañ a ya buan. Ma fell deoc'h reiñ startijenn d'ar skrid eo ret ober gant an ober hag ar c'hendivizoù. Ma fell deoc'h gorrekaat eo ober gant an daou all. Se zo pouezus-kenañ an dra-se. Ma ur skouer peogwir e rae Pierre anv eus an oberoù meur a zo Itron Varia Garmez gant penaos Youenn Drezen a zo ur skouer eus aze emañ o c'hoari gant ar pedalennoù en un doare espar a-walc'h. Mat, bet setu. Bez eus traoù all, hein. Ma, evit diskouez se, perak e komzan eus an dra-se peogwir aze ma vefe graet atalioù skrivañ e vefe tu da ober poelladennoù war se evit kompren an traoù-se. Lakaomp, kemeromp ur skrid a zo skrivet gant me ha treuzfeurmiñ gant eñ hag e welit diouzhtu an disoc'h. N'eo ket tamm ebet an hevelep tra. Dostoïevski, n'eus ket soñj peseurt romant, marteze ar breudeur Karamazov, en doa kroget gant me ha goude-se en deus kavet ne oa ket mat. En deus adskrivet penn-da-benn. Mais kement a didennoù eus al setu... Non, n'eo ket se. Marteze eo ar c'hoarier pe n'ouzon ket petra. Nevez zo, 'm eus lennet un draskañ a oar oa ket lennegezh uhel, ma c'hoarie an daneveller etre me ha Hion penn-da-benn al levr. Ez e oa chabistroù ma voent me, ha chabistroù all ma oa un danevell arall a deue da sellet deus outon, fin be oa me ha Hion bar memes levr hag e oa hag e en-dro ivez. Ba e penaos evel-just hein, n'eo ket ober a c'heller ober gant meur a hini. Penaos Hervé Gouedard en deus graet se e-barzh Mallozh Bredelvenez. Peogwir ez eus traoù skrivet gant me ha traoù a zo graet gant penaos kazetennerien. Neuze ez eo gant eñ. Gouzout a rit. Met goude tout se zo vel vez evit pep tra un afer teknisite da lâret eo zo al live kentañ ma vo ket gwall brav an disoc'h ha mar deo an den un tammig barrekoc'h se zo deus an dud quoi. Be zo dre skouer zo enfin gwechoù ma lennet traoù lâret 'peus bremaik e c'heller loc'hañ brav, achuiñ brav hag etre an daou c'hwitañ war pep tra quoi. Hag da'm soñj ar stummañ e veze penaos pas c'hwitañ pa peus bet kavet danvez mat, pa peus gellet loc'hañ brav an traoù, kavout un disoc'h, un dibenn d'an istor brav, hag e-kreiz-tout e troet da gwak peogwir e vanke teknik. Un artizanelezh eo ivez evit bezañ sur. Pezh a vank a-wechoù ivez eo penaos traoù, penaos penaos lavaret se. Darvoudadoù, me gav din n'eo ket se, amfeudadoù. Da lavarout eo darvoudoù penaos peurliesañ e vez lakaet an darvoud meur en dibenn, peurliesañ. Met pezh zo mat eo kaout un nebeud traoù memes tra evel taolioù ivez, a-hend-all e c'henoù e buan al lenner. Soñj 'm eus deus Hoel Maleuvre o lenn n'eo ket afer Faber, met an zo barzh e Afrika. Petra oa un istor e-lec'h emañ an harozez o vervel an eil chapitr quoi. Hag evit Hoel e oa un taol-kaer quoi. Koll da harozez an eil chapitr. Ar morgaz. Barzh ar morgaz. Me zo sot gant an istor-se. Ha pezh a zisplegan bremaik, kregiñ gant ar fin, em eus kontet da vignoned all din hag a zo lennerien daonet. Mais lennerien a live uhel-tre. Ne c'houzañvont ket kregiñ an traoù evel-se. Hag ur vignonez m'a lavaret din, mais el lennegezh, teus ur penn kentañ, Ur c'hreiz hag ur fin. N'eus ket kaet kalz a levrioù evel-se gant ur penn kentañ, ur c'hreiz hag ur fin. Thèse, antithèse, synthèse? Ben, tost, quoi. Enfin, gant ur skeul, enfin, skeul an amzer, enfin, ma ran-me barzh ul levr gant an amzer, n'eo ket ur romant ken, eo levr istorel, marteze, mais hag ar mont don n'eo ket anavezet gant lennerien zo. Reolenn Hollywood a dal evit ar romanchoù kozh a zo tudennoù o tont a-benn kudennoù, mont dreisto hag pignat ha diskenn war-lerc'h. Evidon roue ar senario disheñvel evit pep romant a zo Thierry Jonquet. Romanchoù polis, met n'eus ket ul levr a zo gant ur framm heñvel ouzh ul levr all. Wechoù eo just ur vandenn enrollet ha klik er fin. Ur wech all eo tri istor a zo ret em veskañ er pe... Enfin, doareoù da gas un istor dreistordinal. Dreistordinal. Dic'hortoz penn-da-benn. Ma teus lennet ar chapist diwezhañ e ouezez tout, e ouezez tout dija. Dommage. Ne ouezont netra, ba, war ar pezh a zo bet e-kreiz just a-walc'h. GG. Je suis komprenet perak peus meneget en doa skrivet Fulup romant ar bili gant T. Ne kompren piv eo T. Ah ouais, ah ouais, ah, ne komprenan ket. Dre se eo, dre se. Ez zo ar paotr a zo me hag ar plac'h a zo i, met ne kompren piv eo T. Piv eo T. Non, fin ar re skrivet al levr gant T. T. Non, mais, non, non, mais, non, non, mais, Ne komprenan ket. Me ouezan ket piv eo zoken. An hini a gomz, an hini a gont an istor. Mate eo an ael mat. Mate eo e-unan, e gousiañs fall. Ya. Mais setu, da lenner da... Ah, ok. Da ijinañ, te. Da ijinañ. Ah, e vije te, quoi. Da, deus lakaet te war an aze, quoi. Non, mais lenn peus ket lennet. Jo, jo, Descendez pas, je vois thé partout. Ah non, non, non. Non, mais me gav din. Mais aze eo... Ya, mais, ya, mais me gav din, evit echuiñ war se, me gav din ez a-benn ar fin, enfin, n'ouzon ket hag eo sain, se ar eus pe c'hoant da ober, e pezh ar c'hoarvez e-barzh penn al lenner, ez eo penaos mont a ra, horjellat a ra, etre, penaos, etre un, da al lenner, hag penaos ar penn-dudenn. Un doare, setu, luskel, un doare brañsellat eo.